Jalukie Town Youth me Advent Christmas cum picnic Kezangloa Over Bridge Mongleu ki gene, December 7, 2019 kum hengi ra hangge. O sia sia ngu tie rai da. Ala. Lucky. Te mare. Ya. Almost. Ya. President, President gu, President da. Oh, dui na, da lang ne.